ພາເຈເດັນມາທ່ຽວ International Airport in Salt Lake City. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອວ່າເນາະ. Let's get ready to Jaden, look at my camera. My camera. That's beautiful ເນາະເຈເດັນ. It's beautiful. You have to check in there. It's Delta. That's the check-in section here. Come here. Come here, Jaden. See, that's beautiful. And check in. How to check in? Come this way, Jaden. You'll see. In airline. Do not leave your luggage unattended at any time. Do not transport any item for someone you do not know. Lost and found. If you lost your luggage, you come over here. Or if a stranger approaches you about carrying a foreign object, contact an airline representative or the airport police immediately. All checked-in carry-on luggage is subject to search. But to sit down. Yeah, that's beautiful. Come, Jaden. Let's go. Let's go, Jaden. This, yeah. This is brand new international airport in Salt Lake City. That's pretty cool. You have a go over there. Look at that. Look at that. That's beautiful. That is beautiful. Reading room. Million, million dollar. Yeah. That's pretty big, Jaden. This, those second floor. Those second floor. ເດີນ International Airline Salt Lake City. That's International Airline. Let's go international. That's private vehicle passenger pickup. ນີ້ກໍ Come on, come on. This way. This way, Jaden. ນີ້ arrival ອັນນີ້ເຄື່ອງ pick up ນີ້ບ່ອນເອົາເຄື່ອງເນາະ. ເຊັກອິນຊັ້ນເທິງ. ເຊັກອິນຊັ້ນເທິງ. ອັນນີ້ກັນນະ. Wow, that's pretty big, man. ເປັນຫຍັງ? That's pretty big. That is really big, Jaden. ບ່ອນເອົາເຄື່ອງ. Yes. Like it, Jaden? ບ່ອນເອົາເຄື່ອງ ສຳລັບເອົາໄປຢູ່ໃນນີ້. Yeah. Pick up your clothes. Delta Airline. າສົ່ງພໍ່ປູ່ແມ່ຍ່າຊິເມືອເມືອງລາວ. ສົ່ງອັນນັ້ນແດ່ ຖ່າຍເອົາອັນນັ້ນແດ່ ຖ່າຍເອົາເຄື່ອງແດ່. ກະເປົາເຄື່ອງ. ຊິແກ່ໄຫວບໍ່ນີ້? ຫຼາຍແທ້. So airport ເດີ່ນຍົນໃໝ່ International ເດີ່ນຍົນຢູ່ຢູທາເລີຍນີ້ ລັດຢູທາ ເດີ່ນຍົນຢູ່ລັດຢູທາເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນນັ້ນແມ່ນບ່ອນເຊົ່າລົດ ຊ່ວງນີ້ແມ່ນບ່ອນເຊັກອິນ ບ່ອນນີ້ເຊັກອິນ ຊິໄປປະເທດໃດ ເຊັກອິນຢູ່ໃນນີ້. ເອົາໄປທາງເບິ່ງນັ້ນ. It's beautiful. ໄປທາງໃດ? ໄປກິນກັນນະ. Told you, man. ມັນມີສາມບ່ອນ ສາມບ່ອນ. ເອົາ ຕົວນີ້ເຂົ້າມາຕົວນີ້ ຕົວນີ້ຕົວໜຶ່ງ ອີກໜຶ່ງ ມີອີກໝ່ອງໜຶ່ງ ອີກໝ່ອງໜຶ່ງ. ໝ່ອງຕົວເຂົ້າໄປຫັ້ນເນາະ. ບໍ່ ອັນນັ້ນນະ ໝ່ອງ Go Jaden. ໝ່ອງເຊັກອິນນີ້. Push side out, push in. ຟ້າ ເປັນບ່ອນເຊັກອິນ ອິເລັກໂທຣນິກ check in by yourself check in. ເຂດນັ້ນເປັນບ່ອນເຊົ່າລົດພີ່ນ້ອງ ເປັນເຊົ່າລົດ. ຄັນຊິມາ Delta Airline ຕ້ອງມາເຊັກອິນຢູ່ໃນນີ້ Agent Assist ຢູ່ບ່ອນບໍລິສັດ Delta Airline ຂີ່ຈາກນີ້ໄປ Los Angeles. ເດີນທາງກັບບ້ານພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກໄປສົ່ງ Grandpa go back to Laos, we have to go home now, Jaden, from the international airport, Salt Lake City, Utah. ມື້ນີ້ກະຫິມະຕົກຫຼາຍ ເປັນປະຫວັດການ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ.